Easy go. Hola, ¿qué tal chicos de YouTube? Bueno, este es mi primer video. Espero hacer el video como hice el video en el título. Quiero mostrarle unos bugs. De hecho, en la partida anterior me pasó algo bien raro y lo grabé. Lo bueno es que quedó grabado y pues lo pondré, no sé si al final o al principio. Espero apoyen. No me gusta comentar, de hecho no me agrada hacer los gameplays hablados. La verdad es que me da un poquito de vergüenza, pero vamos a intentarlo. Conforme vaya subiendo videos, pues me imagino que uno se va a ir desenvolviendo bien y espero que pues sí apoyen el canal. Headshot. Disparar a la primera, vamos bien. Así. Vamos a agarrar esto. Y vamos. Supongo que aquí no hay nada. Bueno, ahora que no hay mucha gente, aquí está el bug. Como pueden ver, está prácticamente flotando. De hecho actualizaron y no... A ver si escucharán bien. Eso está. Buen tiro, magnífico tiro. Estupendo tiro. Espero que salga de ahí. Asómate un poquito. Vamos por favor, asómate. No quería matarla con la... Headshot. Eso es todo.
Oh, qué mierda. ¿Cómo me cagan los